7h lor MBC. Mersi ou pe swiv nou zournal. Ki bann nouvel finn retenir latansion sa dimans la? Anou get sa ansam. Premie Minis finn rant Rodrig zordi gramatin an mision ofisiel laba. Pravind Jugnauth finn inogir nouvo departure lounge ek duty free shop dan airport Plaine Corail. Kickboxing, 11 reprezantan, 10 meday pou Moris dan Sanpiona Dafrik, parmi kat meday lor, enn explwa pou pei. Bonn nouvel pou bann planter dite, finn lans Mini Tea Harvesters Scheme, enn plan ki pou permet zot gagn enn sibvansion 10 000 roupi. Nou pou koz lor sa dan enn ti moman. Pou soulaz problem dilo, bann fami ki zot lapey pa depas 50 000 roupi par mwa kapav apply pou enn tank. DBM finn tret ziska ler plis ki 10 000 reket. Ek laba andeor nou bann frontier, pre 50 banane apre Neil Armstrong, NASA pou lans dime enn fize ki pou al lor lalinn. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie Minis finn rant Rodrig zordi gramatin. Se sef komiser Johnson Rousti ki finn akeyir Premie Minis dan airport Plaine Corail avek gard doner ek osi parad. Kouma ou kone, Pravind Jugnauth pe diriz enn delegasion dan lil pou enn mision 3 zour, savedir ziska mardi tanto. Kont randi. Se ver 10h15 gramatin ki avion ki ti pe transport Premie Minis ek so delegasion finn aterir dan laeropor Plaine Corail azordi. Premie Minis finn akeyir par sef komiser Rodrig, Johnson Rousti. Finn ena answit limn nasional. Gard doner ek parad pou sef gouvernman. Premie Minis finn ainsi demar so mision dan lil azordi, enn sezour sarze pou Premie Minis ki pou dan lil ziska mardi tanto. Touzour dan Rodrig, Premie Minis finn inogir nouvo departure lounge ek osi duty free shop dan airport Plaine Corail. Pravind Jugnauth finn osi partisip dan seremoni poz premie pier pou aranz enn store ek bann biro dan airport. Premie Minis dir ki parey kouma dan Moris, devlopman bizin kontigne pou amelior kalite lavi bann Rodrige. Pe deza fer bann demars pou agrandi lapis aterisaz airport Plaine Corail ek sef gouvernman dir ki pou ena osi bel devlopman dan sekter lepor dan Rodrig. Premie Minis finn devwal enn plak komemoratif pou mark inogirasion nouvo sal de depar laeropor Plaine Corail. Pravind Jugnauth finn par laswit inogir laboutik hors taxe ki finn agrandi ek modernize e li ofer enn pli gran gam prodwi a bann viziter. Prezidan Airport of Rodrigues Limited ek Rodrigues Duty Free Paradise Limited, Dave Bikari, finn salie leadership Premie Minis ki li dir akord enn konsiderasion partikilier a devlopman bann linfrastriktir dan lil. Sef komiser Rodrig, Johnson Rousti, finn li fer par d'enn proze ki konsern amenazman enn zonn irbin dan lezalantour laeropor. Je suis heureux que le gouvernement de Maurice ait tenu à aller de l'avant avec ce projet, malgré certaines difficultés. Toute la zone aéroportuaire de Rodrigues, en général, est appelée à une grande transformation. Mon gouvernement régional veut axer son développement en prenant en compte les besoins des habitants autour de l'aéroport et de la population de Rodrigues. Premie Minis finn dir ki, parey kouma Moris, Rodrig bizin kapav konn davantaz progre pou asir enn meyer kalite lavi a so bann abitan. Nou osi, nou le ki Rodrig, parti prenant de la Repiblik, nou mars ansam, nou kre bann kondision neseser pou ki nou akseler le devlopman, pou ki bann zanfan rodrige, zot gagn bann nouvo loportinite e bann zenn, evidaman, kapav sezi bann lokazion pou zot vinn bann antreprener e pou zot kapav, biensir, dibout lor zot lipie e kontribie a lekonomi rodriguez e lekonomi de Moris. Premie Minis finn osi koz lor bann demars pou kapav agrandir lapis aterisaz laeropor Rodrig. Finn ena bann long diskision avek l'Agence Française de Développement e tou bann laspe, mo dir fran, tou bann laspe, laspe anvironnmantal, finn konsidere, nou finn adrese, nou finn deza nom enn konsiltan ki finn travay lor le design e pe al finaliz lor bann dokiman pou d'appel d'offres. Donk sa deza donn nou lide ziska ki pwin nou'nn arive dan bann diskision. Me malerezman, kelke zour de sela, l'Agence Française de Développement finn inform le gouvernman ki li pa pou an mezir pou finans sa proze la. Mo bizin dir, mo extrememan desi. Mo extrememan desi de sa nouvel la. Me mo determinasion pa'nn diminie. Mo pou met ankor plis lenerzi pou nou kapav trouv bann sours de finansman alternatif. Apart laeropor, Premie Minis dir ki bann fasilite exizistan dan lepor Rodrig pou osi ameliore. Sef gouvernman finn par laswit prosed a seremoni poz premie pier pou konstriksion enn antrepo ek bann biro dan lansint laeropor. Sa premie lazourne mision Premie Minis la finn termine avek enn vizit dan Anse Ali, kot Pravind Jugnauth finn konstat de vizu diferan proze infrastriktir, parmi konstriksion enn pon ek amenazman bann drin dan sa parti lil la. Zoli bilan pou nou bann reprezantan dan kickboxing avek sanpiona d'Afrik dan Lafrik disid. Kat Morisien finn gagn meday lor dan zot kategori. Moris finn osi gagn enn meday larzan ek sink meday bronz, enn konpetision ki finn fini azordi. Moris pe kontigne briye lor senn internasional. Zordi ti ena final sanpiona d'Afrik kickboxing a Johannesburg e nou drapo kadrikolor finn flote bien o gras a performans e talan kat Morisien ki finn dekros tit sanpion d'Afrik dan zot kategori respektiv. Cédric Dinali finn ranport lor dan kategori 51 kilo, li'nn bat Sidafrikin Weso Denroy par KO. Mem soz pou lot reprezantan morisien, Donovan Lisette, ki finn ranport meday lor fas o Sidafrikin Masuku Kaya dan kategori mwins ki 75 kilo. Alor ki Jean-Michel Lisette, dan so kategori 63,5 kilo, li finn mont lor pli ot mars di podiom apre so viktwar fas a Julius Hastings de Malawi par 3 a 0. Par ayer, parmi bann tifi, Anaël Corrette, li vinn sanpionn d'Afrik dan so kategori 56 kilo. Li'nn dominn Ezipsienn Saad Abdelaziz par 3 a 0 e dan lafoule, li finn kalifie pou World Combat Games ki previ an Arabi Saoudit lane prosenn. Fière de pouvoir représenter le continent africain et aussi Maurice pour les World Combat Games dans la catégorie 56 kilos. Sibela Lila finn kontant li avek meday larzan, li ti aligne dan 48 kilo. Sa Morisienn la finn inkline fas a Lezipsienn Hussein Soliman. Bilan Moris pou sa sanpiona la, li alor kat meday dor, enn arzan e sink bronz. Sa bann bon performans la pou ed nou bann medaye pou zot prosenn eseans. Bann edilkoran artifisiel kapav ogmant nivo disik dan lekor. Se seki bann siantifik depi Izrael finn dekouver, dapre enn letid ki finn pibliye dan revi Cell. Bann kiksoz ki ranplas disik, zot modifie bann bakteri dan lintestin ek avek sa, kapav gagn diabet. Anou get sa ansam. Bann edilkoran artifisiel, nou retrouv zot sirtou dan bann prodwi alimanter ki kontenir tigit kalori. Zot lobzektif se ranplas disik ki koz bann maladi kouma diabet ek obezite. Me enn letid realize par enn lekip serser izraelien finn montre ki sertenn fos disik kapav amenn bann lefe ki lekontrer de seki zot sipoze fer. Letid la ti fer lor kat edilkoran, sakarinn, sikraloz, aspartam ek stevia. Profeser Eran Elinav, iminolog dan Linstiti Weizmann de Sians, e ki finn diriz sa lekip de bann siantifik, dir ki olie eliminn glikoz depi lorganism, sa bann edilkoran artifisiel finn afekte bann bakteri intestinal ek osi absorbsion disik par bann selil. Lekilib nou flor intestinal ou mikrobiot, li donk inportan pou nou lasante. Disturbances in this microbiome are Pertirbasion dan mikrobiot intestin ogmant risk devlop bann maladi miltifonksionel kouma obezite, diabet tip 2, infeksion, maladi oto-iminn, kanser ek mem bann maladi nerodezenerativ. Disease. Dokter Pierrot Chitson, spesialis an medsinn intern, dir ki sertin aliman kapav ed nou reekilibre laflor intestinal. Nou pe ankouraz dimoun konsom bann zafer natirel, ki ena fib, kouma bann frwi, legim, bann grin. Mintnan, nou servi bann probiotik artifisiel ki donn nou bann bon mikrob, ki bon pou nou lasante. Selon profeser Eran Elinav, rezilta de sa letid remet an kestion ipotez selon lakel bann edilkoran amenn enn gou sikre san okenn konsekans lor nou lasante. Li osi dir ki fode pa konsider zot kouma san danze. Nou koz aster la, relans sekter dite dan Moris. Minis Lagro-Indistri finn lans semenn pase Mini Tea Harvesters Scheme. Gouvernman finn debours 5 milion roupi pou soutenir sa sekter la. Bann planter dite ki anrezistre pou kapav gagn enn sibvansion 10 000 roupi gras a sa plan la. Ek dan Multipurpose Complex dan Nouvel Frans, minis Lagro-Indistri finn anonse ki winter allowance pou bann planter dite pou ogmante ek ki zot pou osi gagn enn konpansasion. Nou fer lepwin. An 2021, 685 ektar later dan Moris ti ena karo dite. Dan dernie 5 an, sa siperfisi la finn ogmante par 20%. Depi 2015 ziska 2019, prodiksion dite finn not enn os par 22,24%. Pou donn sa lindistri la enn nouvel esor, bann planter dite anrezistre pou kapav gagn enn sibvansion sou Mini Tea Harvester Scheme. Nou bien kontan parski nou pa ti atann sa scheme la, Mini Harvest Scheme pou kasfey pou bann planter. Nou enn Premie Minis ki ekout nou a ker. Li zordi bann planter kapav gagn sa pou kapav kas zot fey. Kot zot ti pe kas 40 kilo, zordi zot kapav triple li kat fwa, sink fwa, ek sa masinn la, zot pou gagn zot fasilite. Mintnan, kouma nou pe gagn problem ek mindev, boukou difikilte gagn pou ramas dite, ek sa scheme la, ek sa mekanizasion la, nou pou ena enn sorti inpe fasil. Masinn la, li bien pratik, li pa lour, li leze, e so rannman dite, li abordab. Li kapav fer kat fwa, sink fwa plis ki maniel. Lane pase finn kas plis ki 5000 tonn fey dite avek lame. Enn som 5 milion roupi finn aloue pou sa masinn la. Le scheme ki pe donn 10 000 roupi par planter dite pou li aste enn rekoltez, keyet olie alame, li servi sa laparey la. Ena anviron 13 000 planter dite ki anrezistre dan Small Farmers Welfare Fund dan Moris ek Rodrig. Pou soulaz zot, pou ogmant winter allowance ek sa bann planter la pou osi elizib pou gagn enn konpansasion. Winter allowance, ki ti koumans peye an lane 2018, lane apre lane, kouma nou kone, li finn ogmante. E set ane osi, enn ogmantasion ti anonse dan bidze, kot pe sorti 1 roupi 50, li pe vinn 2 roupi. E deziem ogmantasion osi, se lor so formil, enn reviz so formil ki pou vedir, le rezilta sera enn ot ogmantasion. Ena compensation scheme ki Small Farmers Welfare Fund ena, normalman kan ena siklonn oubien kan ena lapli toransiel, bann planter dite pa ti pe tom dan sa compensation scheme la. Apartir de sa lane la, bann planter dite osi pou benefisie de compensation scheme. Tea Nursery dan Curepipe pou distribie 10 000 ti plan dite gratwitman pou ankouraz plantasion dite dan pei. Nou ansene avek Water Tank Grant Scheme, se Labank Devlopman, DBM, ki pe okip sa. Sa scheme la, li konsern bann fami ki zot lapey sak mwa, li pa depas 50 000 roupi. Pou lane finansier 2022-2023, gouvernman finn aloue 100 milion roupi pou sa plan ded la. Bizin kone ki ziska ler, plis ki 12 000 fami finn fini benefisie sa grant la. Reportaz. De fevriye sa lane la a se zour, plis ki 12 000 fwaye finn benefisie Water Tank Grant Scheme. Se enn sibvansion finansier 8 000 roupi akorde a bann fami ki zot reveni mansiel pa depas 50 000 roupi pou asa enn rezervwar delo stokaz ek enn lapomp delo. Tou bann household ki gagn enn montan ziska 50 000 roupi e ki zot ena papie CWA lor zot nom, lerla zot elizib pou fer aplikasion. Bann aplikasion ki nou finn gagne, nou fini avoy let a bann klian pou plis ki 16 000 let. Water Tank Grant Scheme ti ansiennman zere par Central Water Authority ek mintnan li propoze par Labank Devlopman. Ziskisi, plis ki lamwatie de 29 260 demann anrezistre finn trete par DBM. A note ki DBM dispoz enn fon de 100 milion roupi pou sa plan ed la. Tou bann ki interese par sa plan de soutien la kapav soumet zot demann anlign lor sit web DBM. Bel devlopman dan sekter ledikasion siperyer, Polytechnics Mauritius finn lans so nouvo kanpis dan Rose Belle. Se sinkiem brans dan Repiblik Moris apre kat bann ane prezans dan domenn ledikatif. Ena aster la pre 3500 zelev dan bann diferan polytechnics dan Moris ek li propoz 22 program detid. Lanse an 2017 dan Moris, Polytechnics Mauritius propoz prinsipalman bann letid siperyer teknik ki bien spesialize. E pou permet enn meyer akse a so bann letid siperyer, li finn ouver so sinkiem brans isi dan Rose Belle. Ena antrot bann laboratwar spesialize, Shikha ek Yadav inn swiv zot bann kour isi. Mwa, mo'nn swazir pou fer enn kour an nursing parski toultan mo ti anvi travay dan sekter lasante. Pou mwa, pe al ver enn travay parski, kouma ou kone, ena enn mank de infirmier dan Moris, pa selman Moris, me antie lemond. Mo etidiant an sibersekirite. Alor, mo'nn swazir Polytechnique parski so bann lab osi, li bien ekipe. Mo abit dan larezion mem, a New Grove. E pou mwa, li pli pre parski nou pa bizin vwayaze pou al Redwi. Bann swin infirmie ek informatik ou inzenieri ek arkitektir, se la kat filier prinsipal ki pe ofer lor sa kanpis la. Ena boukou bann sekter, bann sekter emerzan dan lesid ki nou realize ki nou ti anvi adrese direkteman. Le laboratwar spesialize fer bann zelev vinn konpetan dan le domenn, pa sinpleman gagn konesans la. Nou ena anviron sink a sis kour ki nou pe ofer aster la, an se moman, e nou pou vinn de 12 a 14. Nou pou lanse an zanvie lane prosenn, isi a Rose Belle. Me osi pou ena bann vokasion kouma laviasion. Nou pou fer li isi parski so proksimite avek laeropor. Inogirasion sa nouvo kanpis dan Rose Belle la finn fer merkredi dernie an prezans plizier invite ek parlmanter. Zot pe met sir plas dan lesid enn kanpis e ki pou mwa, biensir, li pou deservir an gran parti bann zenn de la rezion di sid, enn akse boukou pli fasil. Selon vis-premie minis ek minis Ledikasion, lansegnman siperyer teknik demann a et explwate e sa nouvo kanpis la li ofer sa sime la. Polytechnics ti launch an novam 2017. E boukou dimoun ti pe poz zot lakestion, ki nou pe fer, ki gouvernman pe fer. Me azordi, ou trouve ki nou ariv avek enn sinkiem kanpis pou Polytechnic Mauritius e li demontre ki ena enn angouman e ki bann zenn interese enrol zot dan bann institision politeknik. Dayer, nou trouve, inn vinn avek enn seri de nouvo niche areas. Polytechnics Mauritius ena azordi preske 3500 zelev ek li ofer 22 kour. Bann nouvel deor, 50 bann ane apre ki Neil Armstrong ti poz lipie lor lalinn, NASA pe reavoy enn fize lor lalinn. Sa vol la pou lanse dime ek li pou dire plizier semenn. Pou lans sa mega fize nouvo zenerasion la depi Kennedy Space Center dan Florid. Ek pou pa deroz a latradision, nou get aster la ki letan pou fer avan nou klor sa biltin la. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest pe inflians letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar ek dime gramatin, kapav osi ena enn de lapli, sirtou dan lest ek lor plato santral. Mare ot dime 1h32 ek 14h07, mare bas 19h44 ek dime 7h48. Soley pou leve dime gramatin 6h21 ek li pou al dormi dime tanto 6h. Madam, misie, otan pou bann dernie nouvel an kreol. Mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip teknik pou zot koudme. Kontign port ou bien. Mo retrouv ou dime.